Bienvenidos y bienvenidas. Hoy les traigo una liberación y limpieza de entidades. Lo que se llama aclarador de entidades. Me voy a tomar el permiso de expandirlo a los diferentes tipos de entidades que pueden tener posesión sobre nuestro cuerpo, mente y espíritu. Según mi vasto conocimiento sobre presencias involutivas, presencias de la oscuridad, iré refiriéndome a diferentes tipos de entidades que pueden estar manejando nuestras mentes, emociones y energías. Si últimamente te sentís muy desganado, muy desconectado de vos mismo, entonces este ejercicio es para vos. Esta meditación tiene varios usos. En principio podés apoyar tu foto carnet o tu nombre completo con fecha de nacimiento en el centro de la imagen. Lo que estás viendo en pantalla es la llama azul de la metafísica. Es justamente la llama de la liberación. Libera al alma, al espíritu, de toda presencia involutiva, de toda presencia discordante, que no sea la divina presencia yo soy. En el centro verás la representación del yo soy superior, más tarde la del arcángel Miguel, girando en el sentido de las agujas del reloj. La finalidad es irradiar su frecuencia sanadora y decretarnos a nosotros como la única autoridad de nuestro propio mundo. También podés apoyar en el centro de esta imagen el nombre, la foto de tu mascota, el nombre, la foto de aquella persona que quieras ayudar. También podés colocar el plano de tu casa, como así también cualquier situación que quieras dispensar y liberar y limpiar. También lo que puedes hacer es meditar, mirando fijamente la imagen y dejándote envolver por su sanación y liberación. Muy bien, vamos a comenzar entonces con este aclarador de entidades. Y voy a comenzar diciendo: a todas las entidades que se consideran alien y que están en tu cuerpo, mente y espíritu, verdad quién eres, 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 verdad quién eres. ¿Verdad? ¿Quién fuiste antes de eso? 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 Y antes de eso, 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 y antes de eso. Y verdad, ¿quién serás en el futuro? ¿Quién serás en el futuro? ¿Quién serás en el futuro? Y después de eso, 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 y después de eso. Borrar, destruir y descrear, acertado, equivocado, bueno, malo, podipoc, todos los 100, cortos, chicos, pobat, creaciones, bases y más allá. A todas las entidades negativas que se consideran una cosa, que están en tu cuerpo, mente y espíritu, verdad que eres, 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 verdad que eres. ¿Verdad? ¿Qué fuiste antes de eso? ¿Qué fuiste antes de eso? ¿Qué fuiste antes de eso? Y antes de eso, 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 y antes de eso. ¿Y verdad qué serás en el futuro? ¿Qué serás en el futuro? ¿Qué serás en el futuro? Y después de eso, y después de eso, y después de eso, y después de eso, y después de eso. Borrar, destruir y descrear, acertado, equivocado, bueno, malo, podipoc, todos los 100, cortos, chicos, pobat, creaciones, bases y más allá. A todas las larvas astrales y miasmas que se encuentran en tu cuerpo, mente y espíritu. ¿Verdad quién eres? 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 ¿Verdad? ¿Quién fuiste antes de eso? ¿Quién fuiste antes de eso? ¿Quién fuiste antes de eso? Y antes de eso, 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 y antes de eso.
¿Y verdad quién serás en el futuro? ¿Quién serás en el futuro? ¿Quién serás en el futuro? Y después de eso, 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 y después de eso. Borrar, destruir y descrear. Acertado, equivocado, bueno, malo, podipoc, todos los 100, cortos, chicos, pobat, creaciones, bases y más allá. A todos los espectros que se encuentran en tu cuerpo, mente y espíritu. Verdad quién eres, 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 verdad quién eres. ¿Verdad quién fuiste antes de eso? ¿Quién fuiste antes de eso? ¿Quién fuiste antes de eso? Y antes de eso, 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 y antes de eso. Y verdad, ¿quién serás en el futuro? ¿Quién serás en el futuro? Y después de eso, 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 y después de eso. Borrar, destruir, revocar y descrear. Acertado, equivocado, bueno, malo, podipoc, todos los 100, cortos, chicos, pobat, creaciones, bases y más allá. A todas las fuerzas satánicas que hay en tu cuerpo, mente y espíritu, verdad quién eres, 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 verdad, ¿quién fuiste antes de eso? ¿Quién fuiste antes de eso? ¿Quién fuiste antes de eso? Y antes de eso, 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 y antes de eso. Y verdad, ¿quién serás en el futuro? ¿Quién serás en el futuro? ¿Quién serás en el futuro? Y después de eso, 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 y después de eso. Borrar, destruir y descrear. Acertado, equivocado, bueno, malo, podipoc, todos los 100, cortos, chicos, pobat, creaciones, bases y más allá. A todos los demonios que se encuentran en tu cuerpo, mente y espíritu. Verdad quién eres, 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 verdad quién eres. Verdad, ¿quién fuiste antes de eso? ¿Quién fuiste antes de eso? ¿Quién fuiste antes de eso? Y antes de eso, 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 y antes de eso. Y verdad, ¿quién serás en el futuro? ¿Quién serás en el futuro? ¿Quién serás en el futuro? Y después de eso, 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 y después de eso. Borrar, destruir y descrear. Acertado, equivocado, bueno, malo, podipoc, todos los 100, corchos, chicos, pobat, creaciones, bases y más allá. A todas las entidades del bajo astral que se encuentran en tu cuerpo, mente y espíritu. Verdad quién eres, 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 verdad quién eres. Verdad, ¿quién fuiste antes de eso? ¿Quién fuiste antes de eso? ¿Quién fuiste antes de eso? Y antes de eso, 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 y antes de eso. Y verdad, ¿quién serás en el futuro? ¿Quién serás en el futuro? ¿Quién serás en el futuro? Y después de eso, y después de eso, y después de eso, y después de eso, y después de eso. Borrar, destruir y descrear. Acertado, equivocado, bueno, malo, podipoc, todos los 100, cortos, chicos, pobat, creaciones, bases y más allá. A todos los reptilianos que se encuentran en tu cuerpo, mente y espíritu. Verdad quién eres, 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 verdad quién eres. ¿Verdad? ¿Quién fuiste antes de eso? ¿Quién fuiste antes de eso? ¿Quién fuiste antes de eso? Y antes de eso, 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 y antes de eso. Y verdad, ¿quién serás en el futuro? ¿Quién serás en el futuro? Y después de eso, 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 y después de eso. Borrar, destruir y descrear. Acertado, equivocado, bueno, malo, podipoc, todos los 100, cortos, chicos, pobat, creaciones, bases y más allá. A todos los arturianos que hay en tu cuerpo, mente y espíritu. Verdad quién eres, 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 verdad quién eres. ¿Verdad? ¿Quién fuiste antes de eso? ¿Quién fuiste antes de eso? ¿Quién fuiste antes de eso? Y antes de eso, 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 y antes de eso. Y verdad, ¿quién serás en el futuro? ¿Quién serás en el futuro? ¿Quién serás en el futuro? Y después de eso, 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 y después de eso. Borrar, destruir y descrear. Acertado, equivocado, bueno, malo, podipoc. Todos los 100, cortos, chicos, pobat, creaciones, bases y más allá.
A todos los elementales negativos que se encuentran en tu cuerpo, mente y espíritu. Verdad que eres, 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 verdad que eres. ¿Verdad? ¿Qué fuiste antes de eso? ¿Qué fuiste antes de eso? ¿Qué fuiste antes de eso? Y antes de eso, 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 y antes de eso. Y verdad, ¿qué serás en el futuro? ¿Qué serás en el futuro? ¿Qué serás en el futuro? Y después de eso, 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 y después de eso. Borrar, destruir y descrear, acertado, equivocado, bueno, malo, podipoc. Todos los 100 cortos, chicos, pobad, creaciones, bases y más allá. A todos los fantasmas que hayan en tu cuerpo, mente y espíritu. Verdad quién eres, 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 verdad quién eres. ¿Verdad? ¿Quién fuiste antes de eso? ¿Quién fuiste antes de eso? ¿Quién fuiste antes de eso? Y antes de eso, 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 y antes de eso. Y verdad, ¿quién serás en el futuro? ¿Quién serás en el futuro? ¿Quién serás en el futuro? Y después de eso, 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 y después de eso. Borrar, destruir, revocar y descrear, acertado, equivocado, bueno, malo, podipoc, todos los 100 cortos, chicos, pobad, creaciones, bases y más allá. A todos los desencarnados que se encuentren en tu cuerpo, mente y espíritu. A todas las almas perdidas que se encuentren en tu cuerpo, mente y espíritu. Verdad quién eres, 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 verdad quién eres. ¿Verdad? ¿Quién fuiste antes de eso? ¿Quién fuiste antes de eso? ¿Quién fuiste antes de eso? Y antes de eso, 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 y antes de eso. Y verdad, ¿quién serás en el futuro? ¿Quién serás en el futuro? ¿Quién serás en el futuro? Y después de eso, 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 y después de eso. Borrar, destruir y descrear, acertado, equivocado, bueno, malo, podipoc. Todos los 100 cortos, chicos, pobad, creaciones, bases y más allá. A todos los ángeles negativos que se encuentran en tu cuerpo, mente y espíritu. Verdad quién eres, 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 verdad quién eres. ¿Verdad? ¿Quién fuiste antes de eso? ¿Quién fuiste antes de eso? ¿Quién fuiste antes de eso? Y antes de eso, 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 y antes de eso. Y verdad, ¿quién serás en el futuro? ¿Quién serás en el futuro? ¿Quién serás en el futuro? Y después de eso, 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 y después de eso. Borrar, destruir y descrear, acertado, equivocado, bueno, malo, podipoc, todos los 100 cortos, chicos, pobad, creaciones, bases y más allá. A todos los egrégoras que se encuentran en tu cuerpo, mente y espíritu. ¿Verdad quién eres? ¿Verdad quién eres? ¿Verdad quién eres? ¿Verdad que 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 eres? ¿Verdad? ¿Qué fuiste antes de eso? ¿Qué fuiste antes de eso? ¿Qué fuiste antes de eso? Y antes de eso, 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 y antes de eso. Y verdad, ¿qué serás en el futuro? ¿Qué serás en el futuro? ¿Qué serás en el futuro? Y después de eso, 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 y después de eso. Borrar, destruir y descrear, acertado, equivocado, bueno, malo, podipoc, todos los 100 cortos, chicos, pobad, creaciones, bases y más allá. A todos los incubos y sucubos que se encuentran en tu cuerpo, mente y espíritu. ¿Verdad quién eres? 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 ¿Verdad? ¿Quién fuiste antes de eso? ¿Quién fuiste antes de eso? ¿Quién fuiste antes de eso? Y antes de eso, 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 y antes de eso. ¿Verdad? ¿Quién serás en el futuro? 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 Y después de eso, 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 y después de eso. Borrar, destruir y descrear, acertado, equivocado, bueno, malo, podipoc, todos los 100 cortos, chicos, pobad, creaciones, bases y más allá.
a todos los guías negativos que se encuentran en tu cuerpo, mente y espíritu. Verdad quién eres, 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 verdad quién eres. ¿Verdad? ¿Quién fuiste antes de eso? ¿Quién fuiste antes de eso? ¿Quién fuiste antes de eso? Y antes de eso, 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 y antes de eso. Y verdad, ¿quién serás en el futuro? ¿Quién serás en el futuro? ¿Quién serás en el futuro? Y después de eso, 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 y después de eso. Borrar, destruir y descrear, acertado, equivocado, bueno, malo, podipoc, todos los 100, cortos, chicos, pobat, creaciones, bases y más allá. A todos los brujos y brujas que se encuentren en tu cuerpo, mente y espíritu. ¿Verdad quién eres? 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 ¿Verdad quién fuiste antes de eso? ¿Quién fuiste antes de eso? ¿Quién fuiste antes de eso? Y antes de eso, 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 y antes de eso. Y verdad, ¿qué serás en el futuro? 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 Y después de eso, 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 y después de eso. Borrar, destruir y descrear, acertado, equivocado, bueno, malo, podipoc, todos los 100, cortos, chicos, pobat, creaciones, bases y más allá. A todos los excluidos y excluidas que se encuentran en tu cuerpo, mente y espíritu. Verdad quién eres, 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 verdad quién eres. ¿Verdad? ¿Quién fuiste antes de eso? ¿Quién fuiste antes de eso? ¿Quién fuiste antes de eso? Y antes de eso, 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 y antes de eso. Y verdad, ¿quién serás en el futuro? ¿Quién serás en el futuro? ¿Quién serás en el futuro? Y después de eso, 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 y después de eso. Borrar, destruir y descrear, acertado, equivocado, bueno, malo, podipoc, todos los 100, cortos, chicos, pobat, creaciones, bases y más allá. A todos los poltergeists que se encuentren en tu cuerpo, mente y espíritu. ¿Verdad quién eres? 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 ¿Verdad? ¿Quién fuiste antes de eso? ¿Quién fuiste antes de eso? ¿Quién fuiste antes de eso? Y antes de eso, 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 y antes de eso. Y verdad, ¿quién serás en el futuro? ¿Quién serás en el futuro? ¿Quién serás en el futuro? Y después de eso, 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 y después de eso. Borrar, destruir y descrear, acertado, equivocado, bueno, malo, podipoc, todos los 9, todos los 100, cortos, chicos, pobat, creaciones, bases y más allá. A todo BSMX que se encuentra en tu cuerpo, mente y espíritu. ¿Verdad quién eres? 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 ¿Verdad? ¿Quién fuiste antes de esto? ¿Quién fuiste antes de esto? ¿Quién fuiste antes de esto? Y antes de eso, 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 y antes de eso. Y verdad, ¿quién serás en el futuro? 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 Y después de eso, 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 y después de eso. Borrar, destruir y descrear, acertado, equivocado, bueno, malo, podipoc, todos los 100, cortos, chicos, pobat, creaciones, bases y más allá. Afirmaciones para afianzar el rol de la autoridad en nuestro propio mundo. Yo soy la única entidad soberana y autónoma de mi propio cuerpo energético. Mi voluntad es la única fuerza rectora en mi universo personal.
Mi campo energético es impenetrable y sagrado. Yo soy la presencia divina que gobierna y ordena mi vida en alineación con mi propósito mayor. Yo soy la resurrección y la vida. Yo soy la única autoridad de mi propio mundo. Yo soy la única presencia que gobierna y ordena mi realidad. Yo soy 100% responsable de mí mismo, de mí misma. Toda mi energía y pensamiento y manifestación en mi mundo responden a mi única autoridad soberana. Yo soy el centro absoluto de mi creación y solo la luz de mi ser tiene poder sobre mí. Asumo plena responsabilidad por mi energía, mis decisiones y mi camino. Tomo la vida en mis manos con amor, sabiduría y determinación y hago un buen uso de ella. Cada experiencia en mi realidad es una manifestación de mi propio ser y la transformo con conciencia y poder. Hecho está. Gracias, gracias, gracias. En nombre de mi yo soy superior, me decreto libre en cuerpo, mente y espíritu. Y voy a comenzar diciendo: a todas las entidades que se consideran alien y que están en tu cuerpo, mente y espíritu, verdad quién eres, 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 verdad quién eres. ¿Verdad? ¿Quién fuiste antes de eso? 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 Y antes de eso, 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 y antes de eso. ¿Y verdad? ¿Quién serás en el futuro? ¿Quién serás en el futuro? ¿Quién serás en el futuro? Y después de eso, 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 y después de eso. Borrar, destruir y descrear, acertado, equivocado, bueno, malo, podipoc, todos los 100, cortos, chicos, pobat, creaciones, bases y más allá. A todas las entidades negativas que se consideran una cosa, que están en tu cuerpo, mente y espíritu, verdad que eres, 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 verdad que eres. ¿Verdad? ¿Qué fuiste antes de eso? ¿Qué fuiste antes de eso? ¿Qué fuiste antes de eso? Y antes de eso, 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 y antes de eso. ¿Y verdad qué serás en el futuro? ¿Qué serás en el futuro? ¿Qué serás en el futuro? Y después de eso, y después de eso, y después de eso, y después de eso, y después de eso. Borrar, destruir y descrear, acertado, equivocado, bueno, malo, podipoc, todos los 100, cortos, chicos, pobat, creaciones, bases y más allá. A todas las larvas astrales y miasmas que se encuentran en tu cuerpo, mente y espíritu. ¿Verdad quién eres? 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 ¿Verdad? ¿Quién fuiste antes de eso? ¿Quién fuiste antes de eso? ¿Quién fuiste antes de eso? Y antes de eso, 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 y antes de eso. ¿Y verdad? ¿Quién serás en el futuro? ¿Quién serás en el futuro? ¿Quién serás en el futuro? Y después de eso, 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 y después de eso. Borrar, destruir y descrear, acertado, equivocado, bueno, malo, podipoc, todos los 100, cortos, chicos, pobat, creaciones, bases y más allá. A todos los espectros que se encuentran en tu cuerpo, mente y espíritu. ¿Verdad quién eres? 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 ¿Verdad? ¿Quién fuiste antes de eso? ¿Quién fuiste antes de eso? ¿Quién fuiste antes de eso? Y antes de eso, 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 y antes de eso. ¿Y verdad? ¿Quién serás en el futuro? ¿Quién serás en el futuro? Y después de eso, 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 y después de eso.
Borrar, destruir, revocar y descrear, acertado, equivocado, bueno, malo, podipoc, todos los 100, cortos, chicos, pobat, creaciones, bases y más allá. A todas las fuerzas satánicas que hay en tu cuerpo, mente y espíritu, verdad quién eres, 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 verdad, quién fuiste antes de eso, quién fuiste antes de eso, quién fuiste antes de eso, y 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 verdad, quién serás en el futuro. ¿Quién serás en el futuro? ¿Quién serás en el futuro? Y después de eso, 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 y después de eso. Borrar, destruir y descrear, acertado, equivocado, bueno, malo, podipoc, todos los 100, cortos, chicos, pobat, creaciones, bases y más allá. A todos los demonios que se encuentran en tu cuerpo, mente y espíritu. Verdad quién eres, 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 verdad quién eres. Verdad, ¿quién fuiste antes de eso? ¿Quién fuiste antes de eso? ¿Quién fuiste antes de eso? Y antes de eso, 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 y antes de eso. Y verdad, ¿quién serás en el futuro? ¿Quién serás en el futuro? ¿Quién serás en el futuro? Y después de eso, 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 y después de eso. Borrar, destruir y descrear, acertado, equivocado, bueno, malo, podipoc, todos los 100, corchos, chicos, pobat, creaciones, bases y más allá. A todas las entidades del bajo astral que se encuentran en tu cuerpo, mente y espíritu. Verdad quién eres, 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 verdad quién eres. Verdad, ¿quién fuiste antes de eso? ¿Quién fuiste antes de eso? ¿Quién fuiste antes de eso? Y antes de eso, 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 y antes de eso. Y verdad, ¿quién serás en el futuro? ¿Quién serás en el futuro? ¿Quién serás en el futuro? Y después de eso, y después de eso, y después de eso, y después de eso, y después de eso. Borrar, destruir y descrear. Acertado, equivocado, bueno, malo, podipoc, todos los 100, cortos, chicos, pobat, creaciones, bases y más allá. A todos los reptilianos que se encuentran en tu cuerpo, mente y espíritu. Verdad quién eres, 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 verdad quién eres. ¿Verdad? ¿Quién fuiste antes de eso? ¿Quién fuiste antes de eso? ¿Quién fuiste antes de eso? Y antes de eso, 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 y antes de eso. Y verdad, ¿quién serás en el futuro? ¿Quién serás en el futuro? Y después de eso, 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 y después de eso. Borrar, destruir y descrear, acertado, equivocado, bueno, malo, podipoc, todos los 100, cortos, chicos, pobat, creaciones, bases y más allá. A todos los arturianos que hay en tu cuerpo, mente y espíritu, verdad quién eres, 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 verdad quién eres. ¿Verdad? ¿Quién fuiste antes de eso? ¿Quién fuiste antes de eso? ¿Quién fuiste antes de eso? Y antes de eso, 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 y antes de eso. Y verdad, ¿quién serás en el futuro? ¿Quién serás en el futuro? ¿Quién serás en el futuro? Y después de eso, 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 y después de eso. Borrar, destruir y descrear, acertado, equivocado, bueno, malo, podipoc, todos los 100, cortos, chicos, pobat, creaciones, bases y más allá. A todos los elementales negativos que se encuentran en tu cuerpo, mente y espíritu. Verdad que eres, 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 verdad que eres. ¿Verdad? ¿Qué fuiste antes de eso? ¿Qué fuiste antes de eso? ¿Qué fuiste antes de eso? Y antes de eso, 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 y antes de eso. Y verdad, ¿qué serás en el futuro? ¿Qué serás en el futuro? ¿Qué serás en el futuro? Y después de eso, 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 y después de eso. Borrar, destruir y descrear, acertado, equivocado, bueno, malo, podipoc, todos los 100, cortos, chicos, pobat, creaciones, bases y más allá. A todos los fantasmas que hayan en tu cuerpo, mente y espíritu. Verdad quién eres, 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 verdad quién eres.
¿verdad? ¿Quién fuiste antes de eso? ¿Quién fuiste antes de eso? ¿Quién fuiste antes de eso? Y antes de eso, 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 y antes de eso. Y ¿verdad? ¿Quién serás en el futuro? ¿Quién serás en el futuro? ¿Quién serás en el futuro? Y después de eso, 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 y después de eso. Borrar, destruir, revocar y descrear, acertado, equivocado, bueno, malo, podipoc, todos los 100, cortos, chicos, pobat, creaciones, bases y más allá. A todos los desencarnados que se encuentren en tu cuerpo, mente y espíritu. A todas las almas perdidas que se encuentren en tu cuerpo, mente y espíritu. ¿Verdad quién eres? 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 ¿Verdad? ¿Quién fuiste antes de eso? ¿Quién fuiste antes de eso? ¿Quién fuiste antes de eso? Y antes de eso, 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 y antes de eso. Y verdad, ¿quién serás en el futuro? ¿Quién serás en el futuro? ¿Quién serás en el futuro? Y después de eso, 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 y después de eso. Borrar, destruir y descrear, acertado, equivocado, bueno, malo, podipoc, todos los 100, cortos, chicos, pobat, creaciones, bases y más allá. A todos los ángeles negativos que se encuentran en tu cuerpo, mente y espíritu. ¿Verdad quién eres? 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 ¿Verdad? ¿Quién fuiste antes de eso? ¿Quién fuiste antes de eso? ¿Quién fuiste antes de eso? Y antes de eso, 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 y antes de eso. Y ¿verdad? ¿Quién serás en el futuro? ¿Quién serás en el futuro? ¿Quién serás en el futuro? Y después de eso, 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 y después de eso. Borrar, destruir y descrear, acertado, equivocado, bueno, malo, podipoc, todos los 100, cortos, chicos, pobat, creaciones, bases y más allá. A todos los egrégoras que se encuentran en tu cuerpo, mente y espíritu. ¿Verdad quién eres? ¿Verdad quién eres? ¿Verdad quién eres? ¿Verdad que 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 eres? ¿Verdad? ¿Qué fuiste antes de eso? ¿Qué fuiste antes de eso? ¿Qué fuiste antes de eso? Y antes de eso, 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 y antes de eso. ¿Y verdad qué serás en el futuro? ¿Qué serás en el futuro? ¿Qué serás en el futuro? Y después de eso, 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 y después de eso. Borrar, destruir y descrear, acertado, equivocado, bueno, malo, podipoc, todos los 100, cortos, chicos, pobat, creaciones, bases y más allá. A todos los incubos y sucubos que se encuentran en tu cuerpo, mente y espíritu. ¿Verdad quién eres? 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 ¿Verdad? ¿Quién fuiste antes de eso? ¿Quién fuiste antes de eso? ¿Quién fuiste antes de eso? Y antes de eso, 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 y antes de eso. ¿Verdad? ¿Quién serás en el futuro? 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 Y después de eso, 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 y después de eso. Borrar, destruir y descrear, acertado, equivocado, bueno, malo, podipoc, todos los 100, cortos, chicos, pobat, creaciones, bases y más allá. A todos los guías negativos que se encuentran en tu cuerpo, mente y espíritu. ¿Verdad quién eres? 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 ¿Verdad? ¿Quién fuiste antes de eso? ¿Quién fuiste antes de eso? ¿Quién fuiste antes de eso? Y antes de eso, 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 y antes de eso. Y verdad, ¿quién serás en el futuro? ¿Quién serás en el futuro? ¿Quién serás en el futuro? Y después de eso, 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 y después de eso. Borrar, destruir y descrear, acertado, equivocado, bueno, malo, podipoc, todos los 100, cortos, chicos, pobat, creaciones, bases y más allá. A todos los brujos y brujas que se encuentren en tu cuerpo, mente y espíritu.
Verdad quién eres, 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 verdad quién eres. ¿Verdad quién fuiste antes de eso? ¿Quién fuiste antes de eso? ¿Quién fuiste antes de eso? Y antes de eso, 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 y antes de eso. Y verdad, ¿qué serás en el futuro? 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 Y después de eso, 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 y después de eso. Borrar, destruir y descrear, acertado, equivocado, bueno, malo, podipoc. Todos los 100, cortos, chicos, pobat, creaciones, bases y más allá. A todos los excluidos y excluidas que se encuentran en tu cuerpo, mente y espíritu, verdad quién eres, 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 verdad quién eres. ¿Verdad? ¿Quién fuiste antes de eso? ¿Quién fuiste antes de eso? ¿Quién fuiste antes de eso? Y antes de eso, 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 y antes de eso. Y verdad, ¿quién serás en el futuro? ¿Quién serás en el futuro? ¿Quién serás en el futuro? Y después de eso, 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 y después de eso. Borrar, destruir y descrear, acertado, equivocado, bueno, malo, podipoc, todos los 100, cortos, chicos, pobat, creaciones, bases y más allá. A todos los poltergeists que se encuentren en tu cuerpo, mente y espíritu, verdad quién eres, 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 verdad quién eres. ¿Verdad? ¿Quién fuiste antes de eso? ¿Quién fuiste antes de eso? ¿Quién fuiste antes de eso? Y antes de eso, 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 y antes de eso. Y verdad, ¿quién serás en el futuro? ¿Quién serás en el futuro? ¿Quién serás en el futuro? Y después de eso, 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 y después de eso. Borrar, destruir y descrear, acertado, equivocado, bueno, malo, podipoc, todos los 9, todos los 100, cortos, chicos, pobat, creaciones, bases y más allá. A todo BSMX que se encuentra en tu cuerpo, mente y espíritu, verdad quién eres, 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 verdad quién eres. ¿Verdad? ¿Quién fuiste antes de esto? ¿Quién fuiste antes de esto? ¿Quién fuiste antes de esto? Y antes de eso, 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 y antes de eso. Y verdad, ¿quién serás en el futuro? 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 Y después de eso, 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 y después de eso. Borrar, destruir y descrear, acertado, equivocado, bueno, malo, podipoc, todos los 100, cortos, chicos, pobat, creaciones, bases y más allá. Afirmaciones para afianzar el rol de la autoridad en nuestro propio mundo. Yo soy la única entidad soberana y autónoma de mi propio cuerpo energético. Mi voluntad es la única fuerza rectora en mi universo personal. Mi campo energético es impenetrable y sagrado. Yo soy la presencia divina que gobierna y ordena mi vida en alineación con mi propósito mayor. Yo soy la resurrección y la vida. Yo soy la única autoridad de mi propio mundo. Yo soy la única presencia que gobierna y ordena mi realidad. Yo soy 100% responsable de mí mismo, de mí misma. Toda mi energía y pensamiento y manifestación en mi mundo responden a mi única autoridad soberana.
Yo soy el centro absoluto de mi creación y solo la luz de mi ser tiene poder sobre mí. Asumo plena responsabilidad por mi energía, mis decisiones y mi camino. Tomo la vida en mis manos con amor, sabiduría y determinación y hago un buen uso de ella. Cada experiencia en mi realidad es una manifestación de mi propio ser y la transformo con conciencia y poder. Hecho está. Gracias, gracias, gracias. En nombre de mi yo soy superior, me decreto libre en cuerpo, mente y espíritu. Y voy a comenzar diciendo: a todas las entidades que se consideran alien y que están en tu cuerpo, mente y espíritu, verdad quién eres, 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 verdad quién eres. ¿Verdad? ¿Quién fuiste antes de eso? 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 Y antes de eso, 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 y antes de eso. ¿Y verdad? ¿Quién serás en el futuro? ¿Quién serás en el futuro? ¿Quién serás en el futuro? Y después de eso, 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 y después de eso. Borrar, destruir y descrear, acertado, equivocado, bueno, malo, podipoc, todos los 100, cortos, chicos, pobat, creaciones, bases y más allá. A todas las entidades negativas que se consideran una cosa, que están en tu cuerpo, mente y espíritu, verdad que eres, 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 verdad que eres. ¿Verdad? ¿Qué fuiste antes de eso? ¿Qué fuiste antes de eso? ¿Qué fuiste antes de eso? Y antes de eso, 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 y antes de eso. ¿Y verdad qué serás en el futuro? ¿Qué serás en el futuro? ¿Qué serás en el futuro? Y después de eso, y después de eso, y después de eso, y después de eso, y después de eso. Borrar, destruir y descrear, acertado, equivocado, bueno, malo, podipoc, todos los 100, cortos, chicos, pobat, creaciones, bases y más allá. A todas las larvas astrales y miasmas que se encuentran en tu cuerpo, mente y espíritu. ¿Verdad quién eres? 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 ¿Verdad? ¿Quién fuiste antes de eso? ¿Quién fuiste antes de eso? ¿Quién fuiste antes de eso? Y antes de eso, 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 y antes de eso. Y verdad, ¿quién serás en el futuro? ¿Quién serás en el futuro? ¿Quién serás en el futuro? Y después de eso, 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 y después de eso. Borrar, destruir y descrear, acertado, equivocado, bueno, malo, podipoc, todos los 100, cortos, chicos, pobat, creaciones, bases y más allá. A todos los espectros que se encuentran en tu cuerpo, mente y espíritu. ¿Verdad quién eres? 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 ¿Verdad? ¿Quién fuiste antes de eso? ¿Quién fuiste antes de eso? ¿Quién fuiste antes de eso? Y antes de eso, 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 y antes de eso. ¿Y verdad? ¿Quién serás en el futuro? ¿Quién serás en el futuro? Y después de eso, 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 y después de eso. Borrar, destruir, revocar y descrear, acertado, equivocado, bueno, malo, podipoc, todos los 100, cortos, chicos, pobat, creaciones, bases y más allá. A todas las fuerzas satánicas que hay en tu cuerpo, mente y espíritu, verdad quién eres, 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 verdad, ¿quién fuiste antes de eso? ¿Quién fuiste antes de eso? ¿Quién fuiste antes de eso? Y antes de eso, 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 y antes de eso. Y verdad, ¿quién serás en el futuro? ¿Quién serás en el futuro? ¿Quién serás en el futuro? Y después de eso, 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 y después de eso. Borrar, destruir y descrear, acertado, equivocado, bueno, malo, podipoc, todos los 100, cortos, chicos, pobat, creaciones, bases y más allá. A todos los demonios que se encuentran en tu cuerpo, mente y espíritu.
verdad quién eres, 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 verdad quién eres. Verdad, ¿quién fuiste antes de eso? ¿Quién fuiste antes de eso? ¿Quién fuiste antes de eso? Y antes de eso, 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 y antes de eso. Y verdad, ¿quién serás en el futuro? ¿Quién serás en el futuro? ¿Quién serás en el futuro? Y después de eso, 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 y después de eso. Borrar, destruir y descrear, acertado, equivocado, bueno, malo, podipoc, todos los 100 corchos chicos, pobat, creaciones, bases y más allá. A todas las entidades del bajo astral que se encuentran en tu cuerpo, mente y espíritu. Verdad quién eres, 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 verdad quién eres. ¿Verdad? ¿Quién fuiste antes de eso? ¿Quién fuiste antes de eso? ¿Quién fuiste antes de eso? Y antes de eso, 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 y antes de eso. ¿Y verdad? ¿Quién serás en el futuro? ¿Quién serás en el futuro? ¿Quién serás en el futuro? Y después de eso, y después de eso, y después de eso, y después de eso, y después de eso. Borrar, destruir y descrear. Acertado, equivocado, bueno, malo, podipoc, todos los 100 cortos chicos, pobat, creaciones, bases y más allá. A todos los reptilianos que se encuentran en tu cuerpo, mente y espíritu. Verdad quién eres, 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 verdad quién eres. ¿Verdad? ¿Quién fuiste antes de eso? ¿Quién fuiste antes de eso? ¿Quién fuiste antes de eso? Y antes de eso, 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 y antes de eso. Y verdad, ¿quién serás en el futuro? ¿Quién serás en el futuro? Y después de eso, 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 y después de eso. Borrar, destruir y descrear, acertado, equivocado, bueno, malo, podipoc, todos los 100 cortos chicos, pobat, creaciones, bases y más allá. A todos los arturianos que hay en tu cuerpo, mente y espíritu. Verdad quién eres, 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 verdad quién eres. ¿Verdad? ¿Quién fuiste antes de eso? ¿Quién fuiste antes de eso? ¿Quién fuiste antes de eso? Y antes de eso, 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 y antes de eso. Y verdad, ¿quién serás en el futuro? ¿Quién serás en el futuro? ¿Quién serás en el futuro? Y después de eso, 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 y después de eso. Borrar, destruir y descrear, acertado, equivocado, bueno, malo, podipoc, todos los 100 cortos chicos, pobat, creaciones, bases y más allá. A todos los elementales negativos que se encuentran en tu cuerpo, mente y espíritu. Verdad que eres, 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 verdad que eres. ¿Verdad? ¿Qué fuiste antes de eso? ¿Qué fuiste antes de eso? ¿Qué fuiste antes de eso? Y antes de eso, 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 y antes de eso. Y verdad, ¿qué serás en el futuro? ¿Qué serás en el futuro? ¿Qué serás en el futuro? Y después de eso, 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 y después de eso. Borrar, destruir y descrear, acertado, equivocado, bueno, malo, podipoc, todos los 100 cortos chicos, pobat, creaciones, bases y más allá. A todos los fantasmas que hayan en tu cuerpo, mente y espíritu. Verdad quién eres, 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 verdad quién eres. ¿Verdad? ¿Quién fuiste antes de eso? ¿Quién fuiste antes de eso? ¿Quién fuiste antes de eso? Y antes de eso, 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 y antes de eso. Y verdad, ¿quién serás en el futuro? ¿Quién serás en el futuro? ¿Quién serás en el futuro? Y después de eso, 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 y después de eso. Borrar, destruir, revocar y descrear, acertado, equivocado, bueno, malo, podipoc, todos los 100 cortos chicos, pobat, creaciones, bases y más allá. A todos los desencarnados que se encuentren en tu cuerpo, mente y espíritu. A todas las almas perdidas que se encuentren en tu cuerpo, mente y espíritu. Verdad quién eres, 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 verdad quién eres. ¿Verdad?
¿Quién fuiste antes de eso? ¿Quién fuiste antes de eso? ¿Quién fuiste antes de eso? Y antes de eso, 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 y antes de eso. Y verdad, ¿quién serás en el futuro? ¿Quién serás en el futuro? ¿Quién serás en el futuro? Y después de eso, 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 y después de eso. Borrar, destruir y descrear, acertado, equivocado, bueno, malo, podipoc, todos los 100 cortos, chicos, pobat, creaciones, bases y más allá. A todos los ángeles negativos que se encuentran en tu cuerpo, mente y espíritu. Verdad quién eres, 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 verdad quién eres. ¿Verdad? ¿Quién fuiste antes de eso? ¿Quién fuiste antes de eso? ¿Quién fuiste antes de eso? Y antes de eso, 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 y antes de eso. Y verdad, ¿quién serás en el futuro? ¿Quién serás en el futuro? ¿Quién serás en el futuro? Y después de eso, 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 y después de eso. Borrar, destruir y descrear, acertado, equivocado, bueno, malo, podipoc, todos los 100 cortos, chicos, pobat, creaciones, bases y más allá. A todos los egrégoras que se encuentran en tu cuerpo, mente y espíritu. ¿Verdad quién eres? ¿Verdad quién eres? ¿Verdad quién eres? ¿Verdad que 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 eres? ¿Verdad? ¿Qué fuiste antes de eso? ¿Qué fuiste antes de eso? ¿Qué fuiste antes de eso? Y antes de eso, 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 y antes de eso. Y verdad, ¿qué serás en el futuro? ¿Qué serás en el futuro? ¿Qué serás en el futuro? Y después de eso, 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 y después de eso. Borrar, destruir y descrear, acertado, equivocado, bueno, malo, podipoc, todos los 100 cortos, chicos, pobat, creaciones, bases y más allá. A todos los incubos y sucubos que se encuentran en tu cuerpo, mente y espíritu. ¿Verdad quién eres? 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 ¿Verdad? ¿Quién fuiste antes de eso? ¿Quién fuiste antes de eso? ¿Quién fuiste antes de eso? Y antes de eso, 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 y antes de eso. ¿Verdad? ¿Quién serás en el futuro? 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 Y después de eso, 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 y después de eso. Borrar, destruir y descrear, acertado, equivocado, bueno, malo, podipoc, todos los 100 cortos, chicos, pobat, creaciones, bases y más allá. A todos los guías negativos que se encuentran en tu cuerpo, mente y espíritu. ¿Verdad quién eres? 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 ¿Verdad? ¿Quién fuiste antes de eso? ¿Quién fuiste antes de eso? ¿Quién fuiste antes de eso? Y antes de eso, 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 y antes de eso. Y verdad, ¿quién serás en el futuro? ¿Quién serás en el futuro? ¿Quién serás en el futuro? Y después de eso, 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 y después de eso. Borrar, destruir y descrear, acertado, equivocado, bueno, malo, podipoc, todos los 100 cortos, chicos, pobat, creaciones, bases y más allá. A todos los brujos y brujas que se encuentren en tu cuerpo, mente y espíritu. ¿Verdad quién eres? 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 ¿Verdad quién fuiste antes de eso? ¿Quién fuiste antes de eso? ¿Quién fuiste antes de eso? Y antes de eso, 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 y antes de eso. Y verdad, ¿qué serás en el futuro? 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 Y después de eso, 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 y después de eso. Borrar, destruir y descrear, acertado, equivocado, bueno, malo, podipoc, todos los 100 cortos, chicos, pobat, creaciones, bases y más allá. A todos los excluidos y excluidas que se encuentran en tu cuerpo, mente y espíritu. ¿Verdad quién eres? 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 ¿Verdad quién eres?
¿Verdad? ¿Quién fuiste antes de eso? ¿Quién fuiste antes de eso? ¿Quién fuiste antes de eso? Y antes de eso, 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 y antes de eso. Y ¿verdad? ¿Quién serás en el futuro? ¿Quién serás en el futuro? ¿Quién serás en el futuro? Y después de eso, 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 y después de eso. Borrar, destruir y descrear, acertado, equivocado, bueno, malo, podipoc, todos los 100, cortos, chicos, pobad, creaciones bases y más allá. A todos los poltergeists que se encuentren en tu cuerpo, mente y espíritu, ¿verdad quién eres? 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 ¿Verdad? ¿Quién fuiste antes de eso? ¿Quién fuiste antes de eso? ¿Quién fuiste antes de eso? Y antes de eso, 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 y antes de eso. Y verdad, ¿quién serás en el futuro? ¿Quién serás en el futuro? ¿Quién serás en el futuro? Y después de eso, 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 y después de eso. Borrar, destruir y descrear, acertado, equivocado, bueno, malo, podipoc, todos los 9, todos los 100, cortos, chicos, pobad, creaciones bases y más allá. Y voy a comenzar diciendo: a todas las entidades que se consideran alien y que están en tu cuerpo, mente y espíritu, verdad, quién eres, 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 verdad, quién eres. ¿Verdad? ¿Quién fuiste antes de eso? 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 Y antes de eso, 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 y antes de eso. Y verdad, ¿quién serás en el futuro? ¿Quién serás en el futuro? ¿Quién serás en el futuro? Y después de eso, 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 y después de eso. Borrar, destruir y descrear, acertado, equivocado, bueno, malo, podipoc, todos los 100, cortos, chicos, pobad, creaciones bases y más allá. A todas las entidades negativas que se consideran una cosa, que están en tu cuerpo, mente y espíritu, verdad que eres, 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 verdad que eres. ¿Verdad? ¿Qué fuiste antes de eso? ¿Qué fuiste antes de eso? ¿Qué fuiste antes de eso? Y antes de eso, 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 y antes de eso. ¿Y verdad qué serás en el futuro? ¿Qué serás en el futuro? ¿Qué serás en el futuro? Y después de eso, y después de eso, y después de eso, y después de eso, y después de eso. Borrar, destruir y descrear, acertado, equivocado, bueno, malo, podipoc, todos los 100, cortos, chicos, pobad, creaciones bases y más allá. A todo BSMX que se encuentra en tu cuerpo, mente y espíritu, verdad quién eres, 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 verdad quién eres. ¿Verdad? ¿Quién fuiste antes de esto? ¿Quién fuiste antes de esto? ¿Quién fuiste antes de esto? Y antes de eso, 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 y antes de eso. Y verdad, ¿quién serás en el futuro? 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 Y después de eso, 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 y después de eso. Borrar, destruir y descrear, acertado, equivocado, bueno, malo, podipoc, todos los 100, cortos, chicos, pobad, creaciones, bases y más allá. Afirmaciones para afianzar el rol de la autoridad en nuestro propio mundo. Yo soy la única entidad soberana y autónoma de mi propio cuerpo energético.
Mi voluntad es la única fuerza rectora en mi universo personal. Mi campo energético es impenetrable y sagrado. Yo soy la presencia divina que gobierna y ordena mi vida en alineación con mi propósito mayor. Yo soy la resurrección y la vida. Yo soy la única autoridad de mi propio mundo. Yo soy la única presencia que gobierna y ordena mi realidad. Yo soy 100% responsable de mí mismo, de mí misma. Toda mi energía y pensamiento y manifestación en mi mundo responden a mi única autoridad soberana. Yo soy el centro absoluto de mi creación y solo la luz de mi ser tiene poder sobre mí. Asumo plena responsabilidad por mi energía, mis decisiones y mi camino. Tomo la vida en mis manos con amor, sabiduría y determinación y hago un buen uso de ella. Cada experiencia en mi realidad es una manifestación de mi propio ser y la transformo con conciencia y poder. Hecho está. Gracias, gracias, gracias. En nombre de mi yo soy superior, me decreto libre en cuerpo, mente y espíritu.